manchas de sangre, pero demostró lealtad. Y eso vale más que hablaré cuando toque echarse para atrás. Y en un Rubicón, mejor duro para cualquier situación. Por ahí andan dos que me cuidan y me brindan protección. Claro que se amerita y en mi rostro una sonrisa la racha pasó. Claro que se amerita festejar por esta vida, saludos para el Señor. Vallarta y Culichi.